Jesi za smuti? Ima li čarobnog napitka? Čuj, a da stavimo unutra čarobni napitak od kojeg ću imati super pamćenje pa da sve naučim? A smuti nije toliko moćan, ali ja jesam. Znam napamet svo tvoje gradivo. Što učiš? Ne, sada ništa. Zapravo, ne mogu naći svoje bilješke, ne znam gdje su. Moram ti čestitati na izvedbi na stazi. Svidjela ti se? Ja u stvari nisam nikad plesala u rolama. Svidjelo mi se. Iako smo napravili puno grešaka i skoro sam pala. Ako ne padneš, nisi prava dostavljačica. Stvarno. Bila si dobra. Vidi se tvoj potencijal. Iako vam oboma fali dosta tehnike. Pa hvala. Da, to je naš cilj. Svakim danom biti sve bolji. Jesi pronašla svoje bilješke? Ne, kažem ti da nisam. Stvar je u tome da ih moram pronaći i proći ispit da mogu rolati. Kakva veze ima ispit s rolanjem? Gle, pala sam famozni ispit znanja i ako ga ne položim, neće me pustiti rolati. Ponudio sam se da ti budem trener, mogu ti pomoći s učenjem, ne znam što više učiniti. Ej, snobe, nisam tražila tvoju pomoć. Al da si je prihvatila, sad bi imala vremena za sve. Mislim da ti tvoja djevojka ne bi dala. Ne treba mi moja djevojka dati dozvolu da radim ono što želim. Ne vjerujem ti. Ne vjeruješ mi? Ne. Oprosti. Ne, gle, oprosti, nisam htjela zapravo ja sam sva sam smotana. A gle, ovo se skida s vodom i soli. Ne, s vodom i šećerom. Ne znam, ali malo protrljaš i već se skida. Čuj, nisi baš pouzdana specijalistica za mrlje, možda bolje da ja sam nastavim jer zaista si me zalila. Da, oprosti mi, stvarno, oprosti, nisam htjela. Stvarno. Sigurno? Ajde daj, smiri se, nema problema. Pardon. A što ti je? Objavljuješ mi rat ili što? Ne, nije to objava rata. Daj, smiri se. Daj! Ne, stani. Dosta, da sklopimo primirje. Očisti se prije nego što se predomislim. Dobro. Daj, čekaj. Ostalo ti ovdje. Ma prljaš me još više, hej. Tu si se zaprljao. Evo još tu malo. Da,